hpang hte wa lu ai, ngu wa wa Karai Kasang e, ndai zawn e, mungdan ai hkying ten hpe hkam la lu ai, nang wa shaman chyeju rai nga ai, anhte nang wa hpe kamsham ai, kashu kasha ni ndai hkying ten hta e, nang wa mungga sawn sumru yu yang, Chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau rai ya mi. Hkye la Madu Yesu mying ningsang hta kabu gara akyu hpyi a ma wa Karai Kasang e. Amen. Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai hku rai sai. Nye zawn rai nna, Karai Kasang a mungga hpe garan kaja na matu, ahkying ten bai lu la ai, hkawhkam bai lu la gaw, na mungga kaba ai hkawhkam rai sai. Anhte ndai bat rau sha anhte mungga hpe hkam la lu na matu, Doctrine of Salvation ngu ai, hkye hkrang la ai tara ngu ai hpe, anhte rau sha bai, ye, shawoi mung gaw na ga chyalu re ai, na ga sai re ai, anhte hkam la chyalu re ai. Rai timung, mungkan hta galoi mung, ye, nnan bai byin ai gaw, hkye hkrang la ai lam re ai. Tsun n ma ai, galoi tsun timung, nnan bai byin ai, hkye hkrang la ai lam re ai. Hkye hkrang la ai lam n nga yang, ye, anhte nang gaw du wa lu na n re ai. Greek ga hku gaw sozo, soteria ngu gaw na, ndai ga si gaw yu hkrat wa ai, salvation ngu ai. Sozo, soteria ngu ai ndai gaw, shi a lachyum gaw, ngang ngang kang kang hte maga mi kaw nna atsawm di hpai nna, ndai maga de si ya, dai hpe tsun ai re ai da. Dai majaw, ndai gaw grai hkum tsup ai lam, re lam hpe chye lu hku re. Hpa majaw anhte gaw hkye hkrang la ai lam hpe anhte hkap la ra, ra ta ngu jang e, anhte shinggyim masha ni gaw ngarai hkrat ra ai ni re majaw re ai. Ngarai hkrat ra ai ngu ai ndai gaw, hpa majaw hkrat ra ta nga jang e, ngai mungkan ga ntsa kaw nga ai shaloi, n kaja ai galaw ai majaw ngarai hkrat nga ai, dai hku n rai sa. Shi gaw, shangai wa kaw na nan, kanu a hkritung kaw na nan, ndai Satan a nli wa rawng taw nga ai. Dai majaw, English hku gaw original sin a majaw ngarai hkrat ai re ai. Ye, ndai mara a majaw sha n re ai, mara a majaw mungkan kaw anhte n kaja ai galaw a majaw n re ai. Hpaw kanu a hkritung kaw na nan, ndai atum kaw rawng wa, dai atum a majaw re da. Ndai ahpun langai hpe yu dat ga, ndai ahpun kaw wa she aru ru ai, ye, ndai aru a majaw she ahpun kaw aru na, abu bu na asi si wa rai nga ai. Rai gaw, ndai asi gaw mungkan ga na n hkru n kaja, sins, SINS, sins ngu ai, ye, mara mi nga rai nga ai. Dai npu na aru nhtang gaw, SIN, sin sai. Dai gaw shawng gaw original nga na gaw, mi kaw na ru wa, ye. Dai hku re. Yang gaw, Karai Kasang anhte hpe ngarai jahkrat ai, shinggyim masha ni ngarai hkrat ai ngu gaw, asi a majaw n re sha, aru a majaw re hku rai nga ai. Dai hpe anhte a san di chye na gaw na, dai gaw anhte a Hkristan ni a laklai ai magam re. Yang gaw mungkan ndai gaw, manghkang ndai gaw, asi a majaw re nga shadu ai hku rai nga, shadu jang she, bada tara ngu ai re wa. Bada tara ndai mahkra de gaw, asi ndai gaw, mara asi ndai gaw, n hkrak ai, nga na, asi hpe hkan gadoi, magam bungli rai nga, shanhte a. Asi e gadoi magam, alap hpe gadoi magam, prut magam shi gaw. Dai re majaw, anhte gaw mungkan ga kaw e, kaja ai bungli hte e, sumsing mungdan kaja ai shara gaw, galoi mung n du lu ai. Dai manghkang hpe Madu Yesu Karai Kasang nan chye ai majaw, shi gaw kalang ta yu sa na, ga de htu na, aju hte tek tai di. Dai hpe, hpa majaw ta nga ndai aru du ai majaw masha gaw ngarai hkrat ra taw nga ai. Dai hpe anhte mu lu hku re ai. Ngarai ngu gaw, mungkan na party kaba di re ai. Anhte party grai kaba kaw na ye. Rai gaw, hpa da nga yang e, ya mung sha gaw, ngarai nga ai re majaw, anhte gaw Yesu hpe hkap la ra ai re ai. Rai timung, anhte gaw ngarai hpe shik nna sha, Yesu hpe hkap la n mai galaw. Dai gaw anhte na laklai langai re ai. Ndai Stephen Cook ngu ai, sara kaba gaw, hkalup hpung ni gaw 35, tsa lam hpe 35 lam gaw, ngarai nga ai lam hpe n kam mat sai nga. Ya anhte mung dai gaw myit lawm ai hku, ngarai ngu ai ga hpe n kam ai. Majoi mi ma jahkrit ai shadu, ndai ma ni a jahkrit shama ai gaw ga si shadu ai. Ndai tsa lam kaw na 54 gaw Presbyterian hpung ni gaw n kam mat sai. Mungkan gaw, 58 Methodist hpunau ni mung n kam mat sai. 58 lam. Bai na ndai Episcopalian ngu ai ndai England ni, Church of England, Anglican ndai ni mung, do not believe, ngarai nga ai ngu hpe kachyi pyi n kam mat sai. Ndai tsa lam shadang kaw na 71 gaw da, Chyum jawng kaw na, ndai America mungdan kaw nga ai Chyum jawng ni, 71 ya hkailung, ngarai nga ai hpe n sharin mat sai, n kam mat sai. Sumsing mungdan nga ngu ma n kam mat sai ta, ui, mau hpa re. Dai gaw 71, yaw, tsa lam shadang kaw na 71. Hpa majaw da nga yang ndai Doctor A.C. Dixon ngu wa chyawm ai gaw, ngarai nga ai lam chyu hte htawn yang gaw, anhte a uhpawng gaw, anhte a nawku jawng gaw, masha langai mung n nga mat na re, ngu na tsun ai. Masha gaw dai re ai majaw, grai pyaw gaw tara chyu anhte gaw hkam la mayu hku rai nga. Rai timung, Chyum laika kaw gaw, pyaw ai tara nga gaw, n pyaw ai tara gaw nga ai re ai, n pyaw ai wa gaw da sadi jaw ai, hpa majaw nga anhte gaw ra rawng taw majaw re ai. Ran she a baw byin a ta nga yang e, dai ni anhte ngarai ngu gaw, majoi mi shala chye ai hkan e lang mat wa. O, Jehovah Witness tawn re ni ngarai ngu n nga ma ai. Shanhte ngarai ngu gaw, tinggyeng gung, ndai lupwa gawng ngu na tsun. Masha htum ai, hkraw n hka, dai hpe lupwa, ngarai ngu ai. Rai timung, hpa gaw a kaw da nga yang e, Chyum laika gaw English hku hell ngu ai, HELL, hell ngu ai ndai gaw, 54 lang Chyum laika gaw, dai English ga hku hell ngu ai, 54 lang hku. Anhte ga shaka ningnan kaw sha ngarai ngu ai ga si gaw, 126 lang lawm ai. Made ahkyak ai, n ahkyak ai gaw n chye, rai timung, 126 lang ting lawm ai. Yesu gaw sumsing lamu a lam hku lang mi tsun ai. Rai nna, ngarai a lam 11 lang tsun ai. Dai gaw ngarai gaw ahkyak. Dai majaw, Chyum laika gaw ngarai a lam hpe tsun di gaw Yesu re ai. Yesu re ai. Ran gaw tsun yu wa gaw da nga yang e, ngarai gaw kaning re quality nga, kaning re a baw byin ai ngu hpe, tsun ga nga yang e, n hkru n kaja ai ni hte, htani htana dai gaw e, pawng nga na shara re ai. Mungkan kaw e, grai ja ai tattoo, tungsten hte graphite ngu ai gaw tattoo, kalang ta bang yang aye pyaw ai, n-gun atsam nga ai, ngarai ngu ai. Mana maka, shingran laika gaw kan hte kayau ai. Ndai myi tawng kapaw zawn, volcano kapaw zawn, pan hpa re. Rai gaw, ngarai a ngu ai ndai gaw, tinang tsawra ai ni hte pra tup hka mat na shara re ai. Htani htana nsin sim ai shara re ai. 2 Petru laika, nang Chyum laika, mana maka ngarai a lam hpe ka da ya. Ngarai ngu gaw Karai Kasang gaw, Tata yaw ngu nna tsun kau ai shara re ai. Htani htana si mat ai shara re ai. Mana maka e hkam sha ai, marawk tim wan, bai shagu tim wan, myi hku na mung wan, na hku na mung wan, ahte gaw, ahte gaw, hpung e wa ai, galoi mung n lawt ai shara re ai. Dai gaw e, mani a a lam n nga, shala jai lam n nga. Dai gaw e, galoi mung Karai Kasang hte hka mat ai rai nga ai. Mungkan gaw lahkawng lang si ai, hkumhkrang kalang si ai, ngut ai hpang wenyi gaw ngarai kaw bai si ai, dai si ai ngu gaw Karai Kasang hte hka mat wa ai zawn, wenyi gaw galoi mung hkrung nga rai jang she, dai wenyi hpe she ngarai kaw i jam jau jaw wa nga, dai lam hpe mu lu re. Dai majaw, dai majaw, Yesu mungkan ga gaw kyu sa wa gaw, ndai a marang re ai lam hpe chye lu hku re. Anhte hpe dai kaw n sa shangun mayu majaw, anhte gaw kyu sa ai. Dai hpe mungkan masha ni gara hku galaw dat ai kun, anhte matut na hkrum mat wa ga ye. Dai rai majaw, anhte mungkan gaw hpa pyi n lu law yang pyi gaw, tinang a kashu kasha ni hpe Madu Yesu a hkye hkrang la lam lu tsun dan ai gaw amyat kaba re ai. Ye. Ngarai mungdan kaw na jaw ai laika, nga ye nkau mi gaw hti hkrup nga ai. Dai gaw, ye, shingran zawn zawn nga timung, grai hti yau ai, ye, masha hpe Karai Kasang a shadum ai lam, tsun mayu wa hpa da nga yang, ya nang gaw, gara hku shinggyim masha ni gaw anhte, nang gaw e anhte hkye hkrang la ai, hkye hkrang la ai lam tara ning re nga majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe dat dat ai. Rai timung, anhte Hkristan ni a na hkrang la ai lam gaw, Yesu hpe kamsham ai gaw, ngarai kaw na lawt mayu nna sha, n re na, i dai ram sha madang hku, n re sha, shi hpe kawa majing hku tsawra ai lam hpe anhte gaw hkam la ra lam rai chye lu ai hku re. Ye, hkye hkrang la ai ngu ai gaw, ye, hkrit hpa tsin-yam kaw na shalawt la ai, dai lam re ai. Dai ga si hta e ndai awng dang ai lam lawm ai, hkye hkrang la ai ngu ai, salvation ngu ai ndai ga gaw, ye, awng dang ai lam, dai ga si lawm ai hku re ai. Ngwi pyaw ai lam pyi dai lawm ai, bai na shinglum lam security, bai shim ai lam, mungkan ga gaw, dai ram shim ai lam n nga ai, Singkapu kaw mi nga nga, Myen mung kaw mi nga, shim lam gaw n nga ai. Rai timung, dai Yesu a hkye hkrang la lam kaw sha, shim lum dik ai security gaw nga ai. Singkapu ga gaw nga ai gaw, ndai safety first tu ma kajai mat jang e, Myen mung de bai shang wa jang e, n chye nga mat ai re. Mawtaw kai shapyen wa jang e, mita 60 jan wa jang, n chye nga mat ai. Oh, mu se mawtaw ni n mai jawn mat wa. Matsun mayu wa kaw dang na, safety first, masha gaw ndai shim lum lam. Rai timung, Yesu a hkye hkrang la gaw ndai shim lum ai lam rawng ai re ai da. Dai rai majaw, ndai nkau chyum ga hta e da, kalang lang save ngu ai gaw, salvation ngu ai gaw, hkye la ai hte hkye hkrang la ai ngu ai lam lachyum gaw, rai timung, dai gaw jahkring jahkra hkye la ai lam hpe madun ai lam re. Ga shadawn nna, kasa Pawlu yan htawng rawng taw nga shaloi e, Karai Kasang gaw dai kaw na hkye la, dai gaw anhte mungkan kaw na jahkring jahkra hkye la lam hpe mung hkye la lam ngu nga. Rai timung, ndai salvation ngu ai hkye hkrang la ai tara, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngu ai ndai gaw, wenyi hkye hkrang la ai lam hpe grau madun nga ai. Ye. Kasa Pawlu htawng sin agyi wa hpe hkye hkrang la ai lam, salvation a lam tsun dan ai lam hpe mu lu ai. Kasa Pawlu yan mahkawn shakawn nna e, ye, htawng chyinghka hpaw malang hpri sumri ni di kabat wa shaloi e, htawng agyi sin ai wa, ngai hkye hkrang la hkrum na matu, gara hku galaw ra na ta, nga kalang ta rawt san wa. Dai shaloi kasa Pawlu tsun ai, aloi sha, ya ndai hpe anhte gara hku rai nna me galaw mungkan ga kaw shayak kau nga ma ta? What are the steps to salvation? Hkye hkrang la ai hkrum na matu, ningdam gade nga a ni? Nga nna sa ndai gaw shinggyim masha myit mara rai sa ai. Hpa mung hpa mung tinang a idea hku nna i, tinang myit sawn lu hku na, ndai hte ndai hte rai jang e, i, rai na, n hten ngu gaw, shinggyim masha a hkrat sum ai lam langai rai nga. Dai gaw she a baw da nga yang e, masha law law gaw hkye hkrang la hkrum na matu, ndai ningdam hte, ningdam du hkan yu hkawm ai ga, ngai a baw galaw ra na, ngai ndai di ra na, wora galaw ra na, dai ningdam gade jahpring zup ra ngu hpe sha, la dingda taw hku rai nga, kai nang gaw ga shadawn yu ga. I, nang gaw ga hku da nga yang e, ndai Islam, anhte, i, hpunau Islam ni, wa shan n sha ni gaw, shanhte mung five pillar ngu ai, i, shadaw manga ngu ai, ndai hpe hkan shatup na matu, shanhte galaw, hkye hkrang la hkrum na matu, i. Bai nna she, kaga law, kaga i, Hindu zawn re ni, Buddhism zawn re, gaw religion ni mahkra mung, hpa baw hpa baw galaw ra ai, ngu ai. Ndai Karai Kasang hte bai wa te mat na, Karai Kasang kaw hkye hkrang la ai hkrum na matu wa she, i, shanhte mung, shanhte na idea, shanhte myit ra ai hku, ndai hku, ndai hku, ndai hku galaw yang gaw, rai na n hten, nga nna i, ama hkan hte ni hkan jaw taw nga lam hpe mu lu hku re. Dai sha n-ga na yang gaw, Hkristan ni kaw mung bai du wa sai. Hkristan ni kaw mung anhte hpunau Katolik moi na idea hpe, dai hpe gaw Seven Church Sacraments ta, nawku hpung kaw hkan nang hkan sa ra tara sanit, galaw ra gaw hpan sanit, dai galaw jang gaw, i, hkye hkrang la hkrum na, nawku hpung na nang mying jahpan pru mat jang e, nang sum sai. Dai hku ni sharin wa hku re. Dai sha n-ga ai kaga ni mung dai hku sha bai anhte sharin wa, ya bai lu wa, nang gaw, anhte ndai hpunau wa shan n sha ni, ndai hku sharin ai. Nambat langai gaw, i, shahada ngu ai faith, i, ndai Karai Kasang langai sha ngu hpe kam, shi a na myihtoi wa gaw, i, Muhammad re ngu hpe kam, dai jang gaw nang gaw, i, Muslim rai sai. Nambat lahkawng gaw nang sala ngu ai, i, prayer, nang kyu hpyi ra, galoi mani mi, nga lang i, i, sum lang i, bai hpung di na kyu hpyi ai. Nambat masum gaw kaw da sawm ngu ai fasting. O, wa sha numsha ni shakut ai law, nang e. Dan dan kaw na ga shaga yang, nang n-gup manam ai bat she na hkawk ai, lusha ga. Dai yang shakut. Dai ngut jang e, zaka ngu ai, almsgiving, matsan mayan ni hpe bai jaw ai. Nang gaw ya shanhte n daram galaw ai, Karai Kasang n hkap la ya i? N hkap la ai. Anhte dai chyi mi sai. Hpang sum gaw Haji ngu ai pilgrimage, htaw Mecca gaw, i, ya hte sha kaning hkrat bang wa i, dai shara hkan rai nga le, dai kaw n sa n mai, dai kaw sa na nang lang mi ram gaw, dai kaw sa nna nawku daw jau ra ai. Dai jang she nang gaw hkye hkrang la ai. Dai gaw shanhte tawn da ai tara kaw hkan nang nna, dai galaw jang dai hku lu na, nga nna, masha gaw step, salvation to step ngu ai, hkye hkrang la hkrum na matu, ningdam hpe hkan tam. Dai ningdam ni anhte hpe n lu jaw ai. I, tata, sorry rai sai. Rai yang, ndai ga anhte hpunau wa sha n sha ni ngu ga. Rai yang gaw anhte hpunau ndai e, ya, sumla nawku ai ni, work out your own salvation, do not depend on others. Ndai gaw, i, Gautama wa, Buddha wa, sharin ai ga. Mungkan gaw n kaja ai. Nang jang jau gaw nang mawdaw lu mayu ai, nta lawng mayu ai, wora byin mayu ai, hpaji chye mayu nga, nau law hpa majaw nang jang jau ai shaloi, dai majaw dai hpe mahkra kabai kau, kabai kau na nang tara hpe i shakut nga lu. Dai jang gaw nang hkye hkrang la ai lam lu na. Work out for your own salvation, nga e, your own salvation. Ndai gaw, do it yourself religion ngu ai. Nang hkrai nang galaw jang e, hkye hkrang la ai hkrum na, nga nna shangun ai e, ndai mung, step rai nga e, gara hku galaw, gara hku galaw u, step rai nga, ningdam rai nga. Dai gaw she na gaw, ndai gaw Hinduism, anhte, ndai Hinduism is one of the oldest religion. Mungkan gaw grai jau ai bada bia langai mi rai nga. Abraham ngu jang shanhte rai sa. Ju bada ngu jang shanhte rai sa. Grai jau ai. Ndai Hinduism ni gaw shanhte Indus Valley ngu ai ndai gaw civilization nga, ndai hte gaw shanhte gaw dai kaw nga ai uhpung ni a makam hpe tsun. Shanhte Brahman ngu gaw Karai hpe tsun, universal energy, mungkan ndai gaw energy ngu langai nga, dai hpe gaw Brahman nga ma ai. Atman ngu gaw nang, nang mung Karai, ngai mung Karai, yawng nga manga yawng Karai, dai hku tsun ai. Dharma ngu gaw ethics, duty, shinggyim nau na shada hta galaw karum ra ai hpe, ndai hpe gaw Dharma ngu tsun ai. Samsara ngu gaw rebirth, kawa dan re ai. Nang ndai prat kaw nang shangai na, si mat jang, hpang prat kaw bai shangai na, hpang prat kaw gwi byin na, hpang prat nyau bai byin na, chyi nu bai byin na, woi bai byin na, u kanu bai byin na, amyu myu na hku kawai taw nga, ndai gaw, nang gwi byin ai gaw, moi de nang galaw da ai maka n-ga majaw, gwi bai wa byin. Re dai hku rai na, shanhte gaw ndai, dai hpe samsara nga re ai. Kama ngu gaw, a gaw da nga yang e, shi gaw action, kan nga myen gaw ndai hku rai ye, kan, galaw ai, kama ngu ai. Ya gaw, moksha ngu ai, Hindu ni a hkye hkrang la ai, ndai rai sa i, moksha ngu ai, liberation from samsara ngu ai. Shanhte a hkye hkrang la lam gaw gara hku ta nga jang e, nang gaw, ndai samsara ngu ai life cycle, ning rai kawa dan de a kaw na lawt jang she nang gaw hpa baw byin na ta nga yang, dai Karai hte one tai mat wa. Wora dan de a kaw na lawt jang she nang gaw ndai hpan Karai hte nang gaw langai sha tai mat wa. Dai shaloi she nang hpa baw lu na, moksha ngu ai lu ai. Yoga ngu gaw ya dai shaman taw nga ma e, part of practice, dai gaw shanhte na shaman ai lam langai re ai. Dai majaw ya Christian yoga ni mung grai nga wa sai lu. Chyanma ye, chyanma ye nga, ndai chyanma ye n rai, based on Hindu doctrine. Dai ni anhte grai sadi ga. Majoi mi chyanma ye, chyanma ye she, chyanma ye, chyanma ye, chyanma ye nga kaga hku na mai galaw. Ating nang yoga nga gaw, wora ni a na idea hku rai nga. Law law hte mayawng gaw, nang de SMS galaw wa mayu ndai, lam hpe na, anhte dai mobile sawng lang ra re. Rai yu nang yu, Hindu ni a na lam. Masha gaw enlighten ngu ai, na hkum nang chye na ma ai hpang she, hkye hkrang la ai lam de du mat na, comes one with God, nang Karai hte ning rai nang du mahkai na, nga nna tsun. Ndai gaw kaga tara maigan ni a hkye la ai lam, hkye hkrang la ai lam rai nga ai. I, nang gaw rai sai, ya dai lam gaw, moksha ndai Hindu ni na, ndai lam rai sai. Nang gaw anhte hpunau jau Catholic ni mung seven sacraments ngu ai. Nambat langai gaw nang hkye hkrang la hkrum na matu, ma chyangai kaw nna, nawku jawng de sa nna, hkalup hkam ra ai, dai hkalup hkam na kaw da, hka lapri ra, lahtan kaw hka jaw ra. Nambat lahkawng gaw kaw da, confirmation ngu ai. Nang ni na hkap la sai hpe, hpung bai shang confirmation gala. Nambat masum gaw kaw da, Holy Communion ngu ai, i anhte mung galaw nga ai, ndai Madu Yesu a shana lusha sha ra, dai hpe mi sa. Shanhte gaw bat shagu sha lu, shani shagu mi sha, mi sa nga ye, galoi mung dum gaw nga. Bai na nambat, ndai gaw kaw da nga yang e, confession ngu ai. O, jau wa kaw sa nna nang gaw, sa i tsun dan ra na, a dubak ra. E, ngai ya hte ndai hku, ndai hku di kau ni ai, ndai hku, ndai hku shut kau ni ai nga, jau wa madat la nna, e, mara dat ya sai. Dai naw galaw ga. Dai ngut ai hpang e marriage, i matrimony ngu ai, hpung kata gaw nawku daw jau ai masha law law nga gaw, wa jau wa ai i hkungran ya ndai naw galaw ga. Dai ngut ai hpang hpang jahtum gaw a baw da nga yang e, holy orders ngu ai. I, ndai jau ni hku na naw shaman ya, shaman na nang magam bungli galaw, dai naw galaw ga. Hpang sum gaw anointing of the sick. Machyi masha hpe poi daw jaw ai, sau na man ja ai, anointing oil. Ndai de hkum tsup jang gaw, nang hkye hkrang la ai, hkrum sai. Ndai gaw, ndai gaw, dai hpe grau na chye na lu na matu nang gaw, Yesu la tacik dai gaw, shalawm da ai, ma hpe kapri ai, wora mara hpyi tawng ban ai, wora confirmation, ya dai gaw yawng galaw ai, dai hku, dai hku sa. Dai ga ya anhte prat de Hkristan ni a na hkye hkrang la lam nkau mi ngu ai de anhte, Pentecost ni gaw, nang hkye hkrang la hkrum na matu, hkye hkrang la hkrum, ata dang shaga ra, dai naw jat ai. Yaw. Dai ata dang shaga jang ai, a sign of salvation. Nang dai n shaga jang gaw, n lu ai, shaga jang e lu ai. Ya hpang e gaw, ndai shaga ni mung nai kalang hkan e grai shut hkawm. Ye, wora hkan hkan shut hkawm, hkan shut hkawm jang, ai, n rai sa mai nga na, ya gaw charismatic ni gaw, a baw bai gaw, n shaga timung, lu ai, bai nga. Dai gaw charismatic ni. Ata dang n shaga sha hkye hkrang la lu ai, nang lu sai yaw lu ai, dai hku. Dai rai majaw, shinggyim masha sawn ai hkaw amyu myu hku hkye hkrang la lam rai sa. Ya, Korea group langai sa wa sai. Ye. Ya, Korea group na na yawng yawng e anhte hpe tsun taw nga sai. Dai Korea group ni gaw hpa baw tsun, hkye hkrang la ai lam ngu ai gaw, ngai chye da hku nang chye da. Taw htum dai ga hku n re ai, ngai chye da hku naw rai da, ngai gaw. The secret. Hkye hkrang la lam gaw secret, Yesu gaw secret galoi n galaw, public she. Hkye hkrang la lam hpe galoi mung mung poi na ye, nang ndai hku yaw na lu, lu nang hku n re. Ndai chye jang she dai hku n re. Salvation is public, yawng hpe asan na tsun ga. Amyu myu ndai hku, ndai shara wa sharin ai hku hkam la yang she, no, sorry. Anhte shinggyim masha ni tsun ai hku langai mung n re. Hkye hkrang la ai na step gaw langai sha nga. Dai gaw a gaw da ngu ai. Yesu hpe, "Believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved." Kai nang gaw anhte hti yu. Myit na kasa Pawlu yan, i, tila hpyen hkawng yan, htawng gaw rawng daw nga shaloi e, htawng ni hpaw malang mat wa shaloi, dai kaw na htawng sin ai agyi wa, tsun ai ga rai nga. Kai anhte rau chyawm hti yu ga, langai lahkawng masum. Bai, shanhte woi pru nna, Madu yan e, ngai hkye hkrang la ai kaw du lu hkra, kaning rai nga ta, ngu nna san mu ai. Shaloi shan gaw Madu Yesu hpe kamsham wu, shaloi nang hte na a nta masha ni nna hkye hkrang la ai kaw du na marin dai, nga nna tsun ai lata, dai htawng agyi wa hte shi a nta masha nlang hte hpe Madu a mungga paw tsun dan mu ai. Dai sha e. Wora step, ndai step. A n ra. Madu Yesu hpe kam mu. Anhte Wunpawng amyu ni Hkristan tai wa mu, ndai ahkyep gaw. Sara damau hkaw wa na jaw kahtawng de sa. Woi! Jang hta grau htoi ai mungdan langai mi nga ai. Woi, jang hta grau htoi yang gaw, anhte gaw jan ga jan e, nawku re, anhte nawku hta grau htoi nga yang gaw, ngai mung du yu wa le. Nang kam yang gaw, du na re. Dai apu gaw re ga, anhte Wunpawng Hkristan, ndai hte hte. Dai re majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni Yesu hpe hkap la kamsham wa, nat jaw, anhte nawku daw jau nga ai nat jaw gaw, mungkan hta ahkyak dik ai ga san hpe n lu htai ai ta? Dai gaw hpa baw ta nga yang, shinggyim masha si jang, gara de du na ta? Ngu ai ga hpe n lu htai ai ta? Nat jaw dum sa ai. Dai majaw anhte Yesu hpe hkap la mu wa re ai. Nat jaw dum sa ni htai ai gaw, anhte Jinghpaw salang ni htai ai gaw, si tsawm ra ui sha nga ta? Rang gaw masha gaw kadai mung si bai n tsawm. Ga sa wa mung hpun kamyet na bai si, labu achye na bai si, ndang kapaw na bai si, lasa si, sa wa si, yawng dai hku bai si bang mat wa. Dai re ai majaw anhte du hka wa ai, ngu ai ga nga wa ai. Hpa majaw ta nga, ga saw jang e, i dai ga saw da gaw hpun kamyet na si mat jang e, du hka bai wa ai. Dai re ai majaw, anhte a na, i, si tsawm ai ngu gaw prat tup n nga ai sha. Anhte a hpunggup sara ni hpe mung kamyet wa la e, hpungtau sara ni hpe mung, i, chyu hkyi sa yang kamyet na si mat. Rai chyawm gaw, hpa hpung sara ni hpa si n tsawm sai gaw, Yesu mung si tsawm bai n rai. Petru mung si bai n tsawm, nhtang htum hpe wudang hku ya bai tup sha si mu. Yuda dan mung si bai n tsawm, shi a mang gaw makai na hka gaw lu, nga sha gaw lu, ya gaw si bai n rai lu. Hkristan sa hkrung lam gaw si tsawm ai n tsawm ai gaw, nkau mi gaw dai si na hpe n gwi ai. Wora dawt si na ndai, dawt si na dai, byin jang ai anhte gaw si n tsawm na Karai Kasang hpe lama ma shut ai shadu, dai hku n re ai. Tsun yu wa gaw, kadai mung i Chyum laika hti na gaw si yu ai, n ku jaw gaw, dat ma na, ma de. Gaw dai hku wa, dai hku hkrai ni gaw, ngai hte. Tsun mayu wa gaw da, anhte gaw si tsawm na n tsawm na, dai hpe a jang, a gaw da, Yesu hpe dum na sha ai. Dai a jang dum na. Rai nang gaw, nang gaw bai yu dat yu ga. Ga anhte bai hti yu ga, i Roma laika daw kaba 10 kaji 9 gaw, ngai hkawm sum, shing rai Yesu gaw Madu rai nga ai, nga nna na a n-gu ga hte tsun gara nna, Karai Kasang gaw si mat ai ni kaw na shi hpe hkrung sharawt da ai hpe, na a myit masin hta kamsham n yang gaw, nang hkye hkrang la ai hkrum na ring ngai. Dai sha, hkye hkrang la ai, yak yak hka hka n rai. Anhte yawng lu da masai chye ai. Yawng Yesu hpe kam da. Dai auto call ngu ai langai nga, anhte n kam n sham ai ni hpe, anhte kam, hkye hkrang la lam tsun na jang, dai, Yesu gaw lahkran la, lahkran, အဲ့ဒါဆို ဆရာတို့ တို့ လိုက်ဆို ယေရှုဘုရား ဒီနေ့မှာ ကျွန်ုပ် ဒီ အပြစ်သား ဖြစ်သောကြောင့် ယခုရနာ nu hkye la ai, dai majaw Yesu hkye la ai hpe kam ai, amen. Nang gaw nang lu sai, nang lu sai. Dai wa anhte sara ni kam ai she rai. Chyum laika gaw tsun ai gaw, dai tsun dat ai majaw lu mat ai dai hku re. Htaw kata na myi hte n mu lu ai na makam, hkye hkrang la ai, ngarai kaw na, myit grai sawng ai ngarai kaw na, sharawt dat ya ai aye ahkying ndai gaw, hpa baw ta, bai yu ga. Ndai sha, ndai hpa baw ta? Madu Yesu mahtang, wudang kaw nni nkri hkam nna, asai htaw hkam, kayat hkam, shingma kaw hkauna galau ai jawn rai nga e, Esaia gaw dai hku nga tsun taw nga ai. Dingre kaw na shi, si hkam nna, lup sun hku kaw na bai hkrung rawt wa ai ahkyet. Dai mahtang she, anhte hpe hkye hkrang la lam shagyim. Ngai a galaw lam hpa n lawm ai. Dai hpe kam ai nga jang, dai ga rai. Ndai naw galaw, ndai naw galaw, anhte, ya anhte, i, nawku hpung kaw sa nna, n kam tim sa ga ai, i, sa nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, hkalup hkam ai ngu ai ndai wora hkran de gaw, obedience nga ma ai. Salvation hte n mai kayau ai. Anhte chye na na ni, anhte dai hpe asak alang ni chye na ra ai. Hkye hkrang la ai, sumsing mungdan du ai aye ahkying gaw, anhte kaw na langai na n lawm ai. Yesu wa nni nkri si hkam ai asai hte, lata da, hkrung rawt ai, power ndai hte anhte hpe hkye hkrang la. Dai hpe, nga ai hpe, nga ai ahkyet hte, sumsing mungdan jang ai sha ai, qualify byin. Nga ai hpa n lawm ai. Anhte nawku jawng gaw ba shagu sa dai nga n lawm ai. Dai gaw madat mara ai, nga ma ai. Alu sa bang ai nga n lawm shi. Nang na, anhte ba shagu, ba shagu, anhte yawng yawng, 2 dollar, 2 dollar sha, sa bang masu ai nang na. Anhte, oh, kaga, n kam n sham ai ni gaw bang wa re lu. Oh, nye ni sa gaw, masi lu, malu, malu lu, masi, tawng, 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 oh, nna maka, bang ai wa re lu. Dai lam ni mahkra hpa mung n lawm shi. Sumsing mungdan du ai hte hpe tsun ai yaw. Dai hpe n mai kayau. Dai re ai majaw, a gaw da nga yang, Chyum laika gaw grai ndai hpe hte seng nna, grai sensitive re. Grai hte ja tsun, asan adan di tsun ai re ai. Dai majaw, gara hku Karai Kasang anhte hpe hkye la ai, ta nga yang, nye tsun i, Yesu ndai hpe anhte dum ra ai. Dai re ai majaw, masha langai mi hkye hkrang la lu n lu ngu ntsa kaw na n mai tsun nga i. Ndai sara bup nga na, adawa ni ni rau bawn le, adawa teng rau bawn hku nga, ndai shangai ngu wa, kachyi mi shangai ngu nga i gaw. Ye, tsi hkung gaw, ya shi kachyi mi shangai gaw, tsi na, shangai n shangai dai hpang. Ye, toi lang toi lang hte rai na gaw, n nga gaw, dai majaw, dai hpe anhte ni chye na da ra na re. Bai na matut na yu ga. Makam masham a marang e chyeju hte sha re ai. Grai anhte nang gaw hti yu ga, langai hkawng tsun. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Kadai mung gumrawng shara n nga u ga, magam bungli kaw na mung rai nga ai n rai. Dai gaw, ndai Chyum laika asan di i Ehpesu, ndai hpe anhte ni chye da ra ai, galoi mung matsing da ra ai re. Bai gaw rai sa, ya nang gaw manghkang, ya nang gaw anhte Hkristan ni, hkye hkrang la hkrum ai ngu gaw, kamsham ai hte sha i, shing n rai yang e, kamsham ai ma, magam bungli ma, n hkawng hkawng ra ai, dai hpe manghkang rai sai ya. Dai gara wa ya, ngai gaw n san sai timung, tinang na myit gaw shawng htai da yu mu. Kamsham ai, yin yan na Yesu hkru rawt wa ngu ai, dai ahkyet hte sha i, dai n rai jang e, maga mi hte, dai ahkyet ma, bai na tinang galaw ma, pawng, nhkawng, i, Yesu na ahkyet hte, Yesu na ahkyet hte nang galaw ai nhkawng pawng, gara wa. I, dai tinang na masin gaw, i, anhte faith alone or faith plus work, wurang ga de English kaba gaw, i, ga da ya. Dai ya dai hpe, Chyum laika gaw anhte ni grai confuse byin ai i, kasa Pawlu hte Yaku rai nga ai. Shan lahkawng ka ai majaw anhte ni i, bri ma ai rai nga ai. Ya dai hpe anhte ni, loi mi sang lang nga ga. Ya nang gaw, dai nang ne, faith versus faith plus work. Gara wa i. Ndai maga de gaw, hkye hkrang la ngu gaw, chyeju tara a majaw, nang kamsham ai a marang e hkye hkrang la hkrum ai. Wora maga de Yaku tsun ai gaw, n re ai, nang makam mung lawm ra ai, dai kaw na she, na a na magam bungli action mung lawm ra ai. Dai ya anhte, Pawlu tsun ai shawng bai yu ga. Ye, anhte hti yu ga, langai hkawng sum. Kaning rai nme law, tara a magam bungli n lawm ai sha, masha kamsham ai hte sha, masha gaw dinghpring lu ai, nanhte sawn nawn nga na u ga ai, rai sa. Kasa Pawlu gaw a pyat tsun ai yaw, tara majaw n re nga, kachyi pyi n mai bang ai nga tsun nga, kai lahkawng bai hti yu ga. Dai rai nna, anhte gaw makam masham hte dinghpring wa u ga, anhte hpe Hkristu hpang de shangun dan dat ai, dat na, jep ai tara gaw anhte a sharin ai shara rai wa sai. E ya ndai gaw, tara mahtang gaw anhte n lu galaw re hpe madun dan ai pat zawn, i ngai ntsi du nga wa, pat e naw shamai ya lu, shamai ya lu nga, n mai galaw zawn anhte gaw, pat ngu gaw, aw, nang ntsi dau lapau nga ai, ngu ai madun ya sha re ai, tsi tsi la, kaga tsi mahtang e, tsi chya jang mai, dai hku rai nga. Tara ngu gaw, anhte n lu galaw hpe madun ai, tsi gaw Yesu, dai hku rai nga. Dai hpe tsun nga, kasa Pawlu gaw, bai na nang ndai maga de bai hti yu ga, ngai hkawng sum. Kaning rai nme law, makam masham a marang e, chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Kadai mung gumrawng shara n nga u ga, magam bungli kaw na mung rai nga ai n rai. Ndai gaw, chyeju kumhpa re ai da. Hkawhkam wa mawhpyi wa hpe kumhpa jaw ai hpungsa. Hpa majaw da nga yang, hkawhkam wa e a n galaw ya, maw, nang e gaw laksan nan matsan dum ai yaw, maw, hkam la gaw chyeju kaba sai, ngu ai hku sha re ai. Lama na dai mawhpyi wa gaw, hkawhkam wa a shu hkanan hpe bai ning ma bai anu bya rai jang gaw, shi hpe jaw dat jang gaw, shi hpe gaw, dai galaw ya majaw jaw ai lu a hka rai nga sai. Ating hkye hkrang la hkrum ai hta e, kasa Pawlu tsun ai gaw, an hku n re ai. Laksan kumhpa yaw, dai jaw ai re ai ga. Ga ya anhte Yaku bai, Yaku gaw bai hti yu ga, Yaku tsun ai lam gaw gara hku ta, nang bai yu ga. Dai langai hpang sum, dai rai nna, kamsham ai hte sha n rai, magam bungli hte masha gaw dinghpring wa lu ai hpe nanhte dum chye nga myit dai. Dai gaw mawkat ya ra gaw, mi na gaw, n re nga ya, nang gaw Yaku wa gaw, n re ga, dai kalang gaw hti yu ga, ngai hpang sum. Dai rai nna, kamsham ai hte sha n rai, magam bungli hte masha gaw dinghpring wa lu nga ai hpe nanhte dum chye nga myit dai. Npu na bai hti ga i, ngai hpang sum. Dai hte maren, makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, tinang dai chyasi rai nga ai. Chyasi bai re ai. Nambat 18, bai lam ni gaw, nang makam masham rawng nga ndai, ngai mahtang magam bungli rawng nga nngai, nga nna marai langai ngai tsun nga yang gaw, magam bungli n lawm ai, na a makam masham gaw ngai hpe madun dan e, shaloi nye a magam bungli hte nye a makam masham ngai nang hpe madun dan na de ai. Ndai gaw Yakup gaw maling det ai hkyum ga ai. Nye wora ga de gaw, i kasa Pawlu ka gaw, i Roma laika hkan e rawng ai. Hkye hkrang la lu ngu gaw, tsep gaw hpa hte n kayau, ndai wa gaw magam bungli lawm ra, nga na tsun gaw, ya ndai hpe gara hku sa na sa na, dai hpe bai mu ai. Rai sa, Yaku tsun sang lang mayu ai lam, ya nang gaw Yaku tsun sang lang mayu ai lam nga ai. Yaku tsun sang lang mayu ai gaw, gaw ta nga ai. Dai makam masham, hkye hkrang la ai makam masham ngu ai, rawng ai wa gaw, magam bungli kaja shagu ra ai, ngu ai lachyum re ai. Chye na sai e, dai gaw anhte, dai hpe anhte ning n kayau mat ga ye. Hpa baw ta nga yang e, genuine faith in Christ will produce a changed life and good works. Dai gaw, i, hpa majaw ta nga yang e, nkau mi gaw Yesu hpe kam ai, kam ai nga na, n-gup sha sa tsun hkawm nga, sakrat n galai shai taw nga. Dai majaw ndai Yaku gaw tsun jaw wa ai nga, dai prat gaw yaw, dai hku rai. Ya prat mung nga ai re. Ya hkye hkrang la hkrum ai ni kaning re ngu na ni gaw yu ga ye. Nang gaw e, Yaku tsun mayu lam gaw, sumsing mungdan du na matu, na a magam bungli hte toi ra ai, Yesu hpe mung kam ra ngu n re ai. Nang gaw shi tsun mayu gaw, hpa baw ta nga yang e, ndai hkye hkrang la hkrum sai ngu wa gaw, na a sakrat kaw e kaja ai magam bungli pru taw ra ngu hpe tsun. Automatically pru taw ra, dai hpe tsun. Dai matu na yu ai e. Nang gaw e hpa baw hpe tsun a ta nga yang, kasa Pawlu mung bai tsun ai gaw, kasa Pawlu mung mi yet hkye hkrang la ai gaw, kamsham ai majaw re ai, chyeju tara majaw re ai nga tsun ai hte rai timung, nang wenyi asi naw shagu ra ai, nga Galati laika daw kaba 5 kaw bai tsun ta. Ye kaji, 22 kaw na 23 ga bai tsun ai. Dai jang she, kalang ta shi gaw e, kasa Pawlu mung bai tsun ai. Kasa Pawlu bai tsun ai gaw ai, a gaw ta nga yang e, anhte gaw ta, kaja ai magam bungli galaw na matu hpan da hkrum ai ni re. Dai gaw Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 10 kaw bai hti yu ga, wora nga de na yen rai taw, langai lahkawng masum, kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai, mai kaja ai bungli shachyen na, Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni gaw, anhte rai nga ga ai. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e lajang tawn da mu ai. Ndai gaw kasa Pawlu bai tsun ai lam rai. Shan lahkawng tsun ai lam langai mi gaw, shai hkat ai lam n re ai. Kasa Pawlu hte Yaku tsun ai na, point gaw hkye hkrang la ai lam hpe, maga mi jut hku na tsun. Ndai wa gaw, i, hkye hkrang la ai, Yesu hpe hkye hkrang la ai, gara hku lu ra, ngu hpe tsun ai, kasa Pawlu gaw ye. Ndai Yaku bai rai jang gaw, dai hkye hkrang la ai lu ai wa ngu ai gaw, kaning hku sa hkrum ra, ngu hpe tsun ai. Dai lahkawng shai yaw, dai lahkawng rai timung, machyum gaw maren sha. Hkye hkrang la hkrum ai wa, gara hku sa hkrum ra. Ndai wa gaw, how to become Christian. Ndai wa gaw, how to live Christian. Dai gaw, sa lang sai ye. Hkristan gara hku tai wa na, Hkristan gara hku sa hkrum na, dai hpe tsun ai re ai. Dai hpe anhte ni, ga myit shu shara lam n nga hku re ai. Nang gaw tsun, Paul simply emphasized that justification is by faith alone, while James would emphasize on the fact that genuine faith in Christ produces good works. Dai gaw kaw ta nga yang e. Kasa Pawlu tsun ai gaw, hkye hkrang la lam gaw, kamsham ai hte rai nna, Yaku tsun ai gaw, dai kamsham sai wa gaw, magam bungli kaja shagu ra ai, dai hku rai nga ai. Dai gaw, ya ndai gaw rai sai. Ya ndai sumla loi kaji loi kaba de gaw la ye. Dai gaw rai sai. Ga ndai ahkyeng gaw, ahkyeng gaw tara rai nga, ndai maga de na tara e. Anhte n lu galaw ai tara. Ya mungkan gaw, mungkan gaw ndai wa hpe sa galaw nga. Ndai salvation ngu ai hkye hkrang la lam lu na matu. Yang gaw mungkan a bada tara ni mahkra gaw ndai a nhpu kaw galaw. Yang gaw, Karai Kasang gaw n hkap la ya matsan ni, dai hpe chye da ga ai. Ye, yang she, ndai, kasa Pawlu tsun ai gaw, nang, hkye hkrang la ai hkrum na matu gaw nang a maw ra ta? Yesu hpe kam, dai kam na, ndai gaw, door of faith. Ndai kam dat ai hte sha she nang gaw shang mat wa. Dai shang mat na wora hkran kaw du ai shaloi, Yaku bai tsun ai gaw, walk of faith. Ndai bai galaw mat wa. Ndai lam hpe asan di anhte ni chye na mat wa ga ai. Dai re ai majaw, anhte Hkristan ngu ai ni gaw ndai kaw sa hkrung taw ma ai. Ye. Ndai kalang mi mung, ye, galoi mung, ye, ndai asak 50 ning nga mu ga, 50 ning tup mara galaw nga mai byin sai. Dai gaw hkye hkrang la lu ai wa n rai sai. 50 ning tup masha du sat hkawm ai mung ga, 50 ning tup e numju shaw hkawm ai mung ga, mara galaw gaw grai pyaw ai wa hku nna galaw ai gaw kamsham ai a na asi ni ai. Dai majaw anhte Hkristan ngu ai ni gaw hpa byin na ta? Manang wa e tsun shut yang, mi mi pyaw ma ai, nta gaw hku bai wa hpyi ai, Karai Kasang, ngai wa ni, dai hku wa, nga tsun kau dat nngai taw, naw mara raw ya lu ai. Ning re baw hpan ni gaw, kamsham ai kashu kasha ni gaw, galoi mung prat tup nga ai. Chye na sai ya, anhte. Ning re gaw, anhte gaw, shinggan hku jang e, numhpu kap wa ai zawn, nta shang na jang, bai kashing gaw. Ndai ni mahkra gaw, sumsing mungdan ni ai rai. Rai timung, tsun yu ga, anhte gaw sadi sahka hte, Karai Kasang hte ni magang, e, Yesu zawn sa hkum lu magang, dai hku rai nga. Rai timung, mara galaw gaw wa a damun a daju rai na let, galaw she galaw bang wa, myit malai lam mung n nga a, e, num, e, kalang ta num hte sa dik ai nga mara n shadu gaw, ndai mung life, life nga na e, ndai mung dagrawng wa mung htu na, ndai mung, dai gaw Hkristan n rai sai, dai gaw mungkan masha rai sai. Rai timung, n-gup gaw kam ai, kam ai nga nna, good works produce n galaw gaw, ya gaw, kyang wa na ma ai. Dai hpe anhte ni, asan de anhte ni chye na kau da na, ahkyak ai de ai. I, kamsham ai kashu kasha ni, kalang lang kaja hpe n lu galaw ngu gaw, anhte habits n shaman la majaw ai. I, anhte a makau grup yin gaw n galai shai la majaw re ai. I, anhte gaw hkye hkrang la hkrum ai ni, ya mung chye na sai i, ndai ahkyen kaw sa galaw ai ni rai nga, law hpe galaw. Hkye hkrang la hkrum na matu, ndai galaw wora galaw, ndai galaw wora galaw, mungkan gaw Karai Kasang gaw dai hpe e n madat ai. Dai majaw ya hte shang ai mung tsun ai, the greatest failure in life is success in the wrong assignment. Mungkan hta sa kaba hte nan sum ai wa gaw, N re ai shara gaw, awng dang taw nga wa re ai. Mau nan nga i, mungkan kaw sum kaba wa gaw, yu yu sum ai n rai, sa kaba de sum ai, a chyawm pyi na hkrat sum ai wa gaw, a baw dang, n re ai shara gaw awng dang taw nga ai. Tsun ga nga yang gaw, Karai Kasang n masat da gaw, sa awng dang taw nga ai. Nang tsi pa ye grai awng dang ai, rai timung, nang kamsham ai wa n re, sum ai. Nang doctor byin taw, professor byin taw nga rai timung, nang Yesu hpe n chye ai wa rai taw nga, sum ai. Success in the wrong assignment. Dai gaw, mau nan nga ye. Rai gaw, Yesu a magam bungli a majaw sha she, anhte gaw, ndai maga de du ai shaloi na, kaja ai magam bungli ni hpe, yes, yes, hkrak ai, hkrak ai, galaw, lani mi, sadi dung ai mayam e, nga nna, ja jan mau gup ya na gaw, anhte dai ni galaw nga ai. Nawku jawng sa ai, poi daw sha ai, i, masha hpe kaja, matsan mayan ni hpe karum ai, amyu hpe tsawra ai, i, karum shingkau ai, Karai Kasang a magam bungli dum ai, ndai lam ni mahkra gaw lani mi, Yesu, nye kasha e wa yu rit, wa yu rit. Kalang mi Yesu a hpung la sai gaw, nang gaw n ngwi wa i? Ngai galaw wa mahkra gaw, myi prwi si hte rai nna, kabu taw nga, ngai dai na n lu galaw kau dat ai, dai hta grau galaw na hka wa nga ai, myit malai lu chyawm nga, anhte ni re hku rai nga. Dai re majaw, hkye hkrang la ai lu ai gaw, Yesu wudang ntsa si hkam ai hte hkrung rawt ai ahkyep kaw anhte du mat sai. Rai timung, ndai hkran de anhte nang achit maga de galaw la ai ndai wa gaw ga, obedience, madat mara ai, ngu ai matu, Yesu hpe tsawra nna galaw sa wa ai rai nga li ai. Dai re majaw, doctrine of salvation, Yesu a hkye hkrang la magam bungli lam hpe anhte ni yawng chye na nna, masha ni hpe mung anhte garan kachyan lu na re ai, ngu nna ndaram ni hte garan kachyan ai rai sai. Grace through faith. Chyeju tara hte kamsham ai a marang e anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni tai wa saga ai.